Selâm aleyküm, merabañız, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, aqşam programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsüm Halilova, çalışam ve endi sizlerge vade etkenim kibi, studiyamızğa musafirimiz teşrif buyurdı, Milliy Meclis reisi Refat Çubarov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Bugün Qırımtatar Milliy Meclisi Qırımtatar Resurs Merkezi ile beraberlikte soñki yarım yıl içerisinde Qırımda yapılğan repressiyalar ile bağlı beyanat azırlağan. Bu aqta keliñiz diñleyik. İşğal etilgen Qırımda yarım yıl içinde 73 tintüv keçirildi, 55-i qırımtatarlarnıñ evinde, 69 yaqalanuv berdi, olardan 57-si qırımtatarlar. Yarım yıl içinde 200 tutuqlanuv oldı, olardan 138-i qırımtatarlarğa qarşı, 381 kere aq bozğunlıqlar oldı, olardan 261-i qırımtatarlarğa qarşı. 68 kere psihik basqıntı ile bağlı bozğunlıqlar qayd etildi, olardan 293 tamır halq temsilcilerine nisbeten, 36 kere qanunsızca diger şeerge keçirüv oldı, olardan 31-i qırımtatarlar. Tünevin de Qırım aq qorçalayıcı gruppası Qırımda az aq bozğunlıqlarına nisbeten, işte bularnı nezaret etip, Rusiye Federatsiyasına böyle sözde Tevsiyeler cedvelini azırlağan, baqayıq. Rusiye Qırımnı işğal etken soñ bir çoq uydurılma davalar peyda oldı, insanlar ğayıp oldı. Bugün Qırımda repressiyalar azlaşmadı, aksine, bunıñ içün işğalciler uquq qorçalayıcı organlarını, FSB hadimlerini qullanıp, neticelerini mahkemede körsete. Birleşken Milletler Meydanından biz Rusiyeni tezden bu repressiyalarnı toqtatmağa, vatandaşlıq jurnalistlerini taqip etmemege, ukrain informatsion vastalarını ablokağa almamağa çağıramız. İşte, mına siz bugün böyle beyanatta bulundıñız, diger aq qorçalayıcı gruppaları ise mına Rusiyege tevsiyeler bermek kerek dep ayta. Siziñ malümatlarıñızğa köre, ekseriyetnen qırımtatarlarğa qarşı aq bozğunlıqları yapılğan soñki yarım yıl içerisinde bu kibi tevsiyeler şimdiki bu şaraitlerde kereklimi sizce? Yani bu yeterlimi? Añlaşıldı ki, biz bunı birinci sefer qonuşmayıq. Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımdaki bütün bu cinayetleri toqtatması içün Rusiye devletine dünya tarafından böyle diger ülkeler tarafından çoq da basqınlar kerek ve bugündeki olğan basqınlar yeterli degil ve bunıñ ilâcı Rusiyeni bu halqara huquq sıñırlarına ketirmek içün Rusiyege em ekonomik taraftan, em siyasiy ve diplomatik taraftan çoq basqınlar, basqınları daa çoq derince alıp barması kerek. Basqınlar degende ne sanktsiyalar aqqında aytasız? Sanktsiyalar, elbette, birinciden ve bazı sanktsiyalar, belki de bugün daa bazıları inanmağan şekilde oluşı kerek. Ve birinciden şimdi Rusiyeni böyle bu şekilde bile canlandırğan, ekonomikasını canlandırğan mallarından bu gaz ve petrol, gaz ve neft rusça söylesek. Ve şimdi Batı ülkeleri Rusiyeni yerine qoymaq içün, Rusiyege böyle bir huquq terbiyesi vermek içün gaz ve petrolge embargo qabul etse ya da almaması, o sebepten bir sene içinde Rusiye çökecek gidecek, çünki er kün böyle kelecek para yolları qapatılacaq. Şimdi bizre Qırımdan advokat Mamet Mambetov bağlandı. Bugün Hizb ut-Tahrir davasınıñ beş mabüsini Qırımğa keçirgenler. Onı eşiteymiz. Allo, Mamet bey, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Mamet bey, bu kibi qarar nenen bağlı, yani Hizb ut-Tahrir davasında keçken beş qırımtatarını Qırımğa qaytarmaq? Ну, такое решение было принято следствием для того, чтобы, наверное, упростить проведение следственных мероприятий, которые запланировано следствием. И вот в конце прошлой недели пять фигурантов данного уголовного дела были доставлены в Крым в СИЗО номер один. И вот уже второй день проводятся следственные действия. Bu davanıñ yekünlenmesini siz nasıl köresiñiz? Aslında şimdi bu dava nasıl seviyede? Ну, как бы дело находится на стадии предварительного расследования, то есть как бы проводятся постоянно следственные действия, назначаются соответствующие экспертизы в рамках настоящего уголовного дела. И ну, ожидать пока мы можем то, что мы, собственно, видели до этого. То есть никаких перспектив объективного и справедливого как бы рассмотрения настоящих уголовных дел мы не ожидаем. Поэтому как бы надежд на то, что будет какой-то результат положительный для наших подзащитных, мы ну, особых не питаем. Çoq sağ oluñız. Bu advokat Mammet Mambetov edi. Biz ile telefon vastası ile işğal etilgen Qırımdan bağlandı ve böyle ümütni coyğanı içünmi ya da başqa sebeplerden bugün alınğan haberlerge köre siyasiy mabüs Edem Bekirov açlıq ilân etmege istey eken. Onıñ advokatı bu mesele boyunca böyle ayttı, diñleyik. Все в совокупности, те обстоятельства, которые э, сейчас складываются в отношении данного уголовного дела, он видит это прекрасно. Решение о продлении, я уверен в этом, ну, как бы так уже по э, специфике, по своей, я уже давно работаю адвокатом, э, тоже будет продление на два месяца, и он это прекрасно тоже понимает. Он уже доведен до отчаяния, скажем так. Э, Эдем-ага уже в таком положении, что он говорит, чем я буду умирать в дороге где-то там, я лучше умру здесь его. Поэтому это его решение так. Refat ağa, siz çoq tecribeli siyasetçilerden birisiz ve bu kibi şaraitlerde siziñce açlıq ilân etmek faydası olacaqmı? Şimdi burada bir şeyler söylemek içün ondan önce orada hapiste olğan ve böyle adımğa azır olğan kişini düşünmeye kerek ki, elbette, Edem qardaşımız bu açlıq ilân etmesine birinci sefer bu fikirge kelmedi. Geçen böyle fikirde olduğu vaqıtları biz oña añlatıp, bu açlıqnı ilân etmesinden toqtatmış edik. Amma durumu deñişilmey. Bilesiñiz, Edem Bekirov çoq qastaca orada böyle bir kişi, amma hastalıqlarına baqmayıp, insanınıñ morali ya da ruhu çoq böyle quvetli ve kendisini orada o qadar yahşı alıp bara ki, misal içün, bunı hepsi arqadaşlarımız bilsinler, teleseyirciler, Edem Bekirovden ne isteyler? Edem Bekirovden isteyler ki, oña deyler, sen Mustafa Cemilevni, Refat Çubarovnı ve Lenur İslâmovnıñ isimlerini çıqar. Sen söyle ki, olar saña böyle bir vazife berdiler de, sen buraya, Qırımğa, böyle bir terror, terror bir olayı yapmaq içün sen buraya bu sebepten keldiñ de, ve olar saña silâh berdiler, patlama, böyle bir çeşit türlü malzemeler berdiler. Eger bunı söylese edi, amma bu yalan da, amma bunı söylese edi, Edem Bekirovnıñ durumu kendisine köre, ya sağlığına köre, ebet, iyileşecek edi. Belki onı eve qover, eve degil, işte bu hapisten evde tutulmasına qarar ala bilir ediler. Amma Edem Bekirov çoq namuslı bir kişi. Ve, elbette, böyle yalanlara qapıları, yolları açmadı. Bu birincisi. Ekincisi, Avropa insan haqları mahkemeniñ qararı bar. Edem Bekirov böyle bir, işte, bir ayağı olmadığı sebebinden, yüreginde o qadar zor ameliyat olduğı sebebinden, şekeri çoq yüksek olduğı sebebinden hapisten Bu sivil hastahanege keçirilsin deye böyle bir qarar alındı. Bular yerine ketirmeyler, rus işğalcileri. İşte bu sebepten Edem Bekirovnıñ şimdi böyle bir insanlıq taraftan onı añlaması kerek. Çünki böyle bir ne yapayım da ve bu kendi haqlarımı qorçalamaq içün olarğa mecbur eteyim deyip öyle adımlarnı düşüne. Mına, menim bir sualim sizge bar. Malümatıñız barmı, yoq? Qısqa cevap beriñiz, lütfen. Böyle sanki insayder bir haber peyda oldı, eger ki ukrain arbiy. Esirlerini azat etecek olsa Rusiye, olarnen beraber bir qırımtatarı da sanki dersin azat etilecek. Siziñ malümatıñız barmı, bu doğrumı? Men başqa türlü bunı söylerim de, bir açıqlama yapmayıp, bizler de qırımtatarlardan esir olğan kişilerni deñiştirmek içün çeşit türlü formulalar etrafında böyle qonuşma eteyik ve çalışmalarımız bar. Amma bundan başqa söylemeycem. Çeşit türlü formulalarnı biz devamlı böyle baqmaqtayız ve bağlantılarımız bar Rusiyeden ve buradaki kişilernen. Añladım, sağ oluñız. Ve mına keçemiz kelecek bizim mevzularımızğa, müim mevzular, çünki qırımtatar halqınıñ kelecegi ile bağlı. Tünevin siziñ bu oturğan yeriñizde jurnalist Sevgil Musayeva otura edi. Ve o, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ ve qırımtatar siyasetiniñ kelecek faaliyeti aqqında ve muhtariyet meselesi aqqında böyle ayttı. Şimdi diñleyik ve devam etermiz. Для этого все есть? Для этого есть Bunıñ içün er şey bar. Bunıñ içün 254 rey bar. Menimce, eger bu yönelişte faaliyetler başlansa, biz bunı mıtlaq körermiz. Bu meselede çoqusı Milliy Meclisniñ pozitsiyasına bağlı. Ne qadar Meclis, Prezident ofisinen, Ukraina yañı prezident temsilcisinen laf etmege azır olsa, o qadar da mesele çezilüvine yollar aça bile. Menimce, çoqusı qırımtatarlarğa bağlı. Qırımtatar Milliy Meclisi Vladimir Zelenskiynen ne vaqıt körüşmege planlaştıra? Şimdi bunı da qaç kere burada añlatmış edik. Körüşmek bu mesele degildir ve iş de degildir. Şimdi körüşken soñ onıñ neticesi oluşı kerek. Bu neticeler etrafında ve körüşkende nasıl meseleler birinci sırada baqıla bilir, bunıñ etrafında bizim çeşit türlü konsultatsiyalarımız bar. Men şimdi size böyle kene de çoq açıqlamayıp, amma böyle bir umumiy diplomasi şekilinde böyle añlatayım. Vaqıt kelecek o körüşmege ve o körüşme olduğı vaqıt eñ müim ve eñ birinci mesele bu Qırım muhtariyeti etrafında qonuşmalar olacaq, çünki her bir şey azır. Bütün qanunların leyhaları azır. Birinciden, qırımtatar milletin statusı aqqında, ekinciden, Ukrainadaki tamırlı milletler haqqında ve üçüncisi, eñ önemlisi, Ukraina Anayasasına gidirilecek deñişmeler projesi. Bular hepisi azır. Mına, men bu sualni aqiqaten de çoq istedim sizge bermege, siz tecribeli siyasetçi olğanıñız içün. Baqıñız, demek ki, şimdi seçimler olıp keçti, siz, ne yazıq ki, Yuqarı Radağa keçip olamadıñız Smeşkonıñ firqasından, amma üç qırımtatarı keçti, Sluga naroda firqasında bir qırımtatarı bile yoqtır. Yevropeyskaya solidarnost firqasında eki qırımtatarı bar, amma olardan biri Sluga naroda ve Zelenskiy aqqında çoq yaman, yani yaman degil de, yani kloun kibi böyle şeyler aytmağa devam ete. Ahtem ağa aqqında aytam, o bunı gizlemey, bizge de aytqan edi yayında. Bu mesele esasında bu siziñ muaviniñiz, e? Ya nasıl böyle şaraitlerde, böyle siyasetnen siz muhtariyet meselesini çezmege planlaştırasız? Şimdi bu siz söyledikleriñiz hepisi bu seçim kampaniya zamanında olmuştur. Yoq, ondan soñ Ahtem ağa bizim studiyamızğa kelgeninde endi Ondan seçimler. soñra men de o qadar duymadım öyle bile çoq ters şeylerni söylemiştiklerini. Amma burada böyle söyleyebilirim. Siyasete girgen soñ Siyasette kendiñiñ bile genel fikiriñi deñiştirmezsiñ. Çünki biz öyle bir flügerler kibi kişiler degilik, kendi fikiriñe er vaqıt saip ola bilirsiñ. Amma diger siyasetçilerniñ de haqları bar. Ve eger diger siyasetçileri seniñ kibi saylanmış, seçimlerden keçmiş olsalar, sen o haqları ürmet etmege mecbursıñ. Çünki sen saylandıñ da, men saylandım da, menim haqımı ürmet Etken dediğiñ vaqıt, sen de borcusıñ diger saylanğan kişilerniñ haqlarını ürmet etmege. Amma bu kimniñ pozitsiyası? Meclisniñmi ya da kimniñ? Nasıl? Meclisniñmi pozitsiyası bu? Çünki bu Milliy Meclis, yani siziñ muavinleriñizden böyle sözler Konkret olaraq çıqarsa, siz nege şimdi esaslandığıñızı añlamadım. Çünki Muhtariyet meselesine böyle esasında siz nasıl muzakerelerni Bunı añladım. Siz şimdi yürseteceksiz? Ahtem Çiygoznı söyleysiñiz. Bir şeyler söyledi dediñiz, amma men körmedim, duymadım da, onıñ içün şimdi onı köstermiş olsañız, men oña bir türlü qıymet kesmege tırışır edim. Amma siyasette, bunı açıqtan söyleyim, siyasette biraz yapqan adımlarıñda diqqat olmağa kerek, çünki sen destek beklegende. Destek beklegende digerlerin da destekleri olacağını ya da olmacağını düşünüşün kerek. Bu çoq önemli. Çünki parlamentolarda destek, desteknen meseleler çezile ve bazı vaqıt destekleri qazanmaq içün sen kendi pozitsiyañı deñiştirmeysiñ, amma kendiñ sözleriñe, ritorikaña, kendiñ alıp bardığıña biraz diqqat ve muqayat oluşıñ kerek. Bu bar. Yani, netleştirmek isteyim, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ Sluga naroda firqasına binaen pozitsiyası neden ibaret? Yani çünki konstruktiv muhalifet degen sözler de olğan edi, Şimdi onıñ içün sorayım. Sluga naroda saylavlara gittiği vaqıt ya da Cumhurbaşqan saylavları zamanında da bu kampaniya aldıqları vaqıt ya da Cumhurbaşqanı saylağan soñ parlamento vekillerini seçimlerge girgende olar Qırımnen bağlı, Rusiyenen bağlı ya da qırımtatar milletinen bağlı kendileriniñ pozitsiyalarını o qadar açıqlamamış ediler. Derence bir şeyler bildirmediler ne toplumğa, ne qırımtatar milletine. Ve bu sebepten bizim çoq büyük raatsızlarımız bar edi. Çünki Sluga narodu ya da Zelenskiy şimdi iqtidara kelseler, Rusiyenen nasıl añlaşma yapabilirlermi? Eger yaptıqları vaqıt bazarlıq yapacaqlarmı, yapmacaqlar? Bu bazarlıqqa Qırım gilermi, girermi, girmezmi? Qırımtatar milletiniñ kelecegini nasıl köre bilirler? Burada episi qaranıq edi, çünki olar açıqlamamış ediler. Şimdi aydınlıqmı? Şimdi, şimdi de o qadar açıq degil, amma ritorikalarında, sözlerinde bu bazı yönelişlerni açıqladıqları vaqıt bizim bu olğan raatsızlarımız biraz azlandı. Misal içün, dediler ki, Rusiyege biz Ukrainanıñ toprağınıñ bir adımını vermeycek, Qırım da Ukrainaya qaytacaq. Tamam, bu bizim raatsızımız bile bir adımlarğa böyle düştü, biraz azlaştı. Ya da şimdi bu Rusiyenen dialog alıp barmaq içün suv verilsinmi, verilmesin Qırımğa, elektrik bilmeyim, daa bir şeyler eklensinmi, eklenmesin. İşte bu yerlerde bizim biraz Saqıntılar. Saqıntılarımız yerine kelmedi ve bunen memnünmiz. Amma bundan da başqa derince dialog alıp barmağa kerek ve bu dialogqa yeni böyle yeni böyle yeniden ayaq çalmağa keregi yoqtır. Eger birisi öyle yapmış olsa, onı pek düşünmeyip yapmıştır. Bizim, menim alğan malümatlarıma köre, Qırımda Milliy Meclis azaları mında bu siyaset ile bağlı pek raatsızlanıp, sizge ve mındaki Mecliske bir beyanatta bulunğanlar, bir mektüp yazğanlar. Bu mektupqa siz cevap bereceksiñizmi? Biz episini berdik, toplantımız oldı ve kelecekte de toplantılarımız olacaq. Bazı şeyleri çoq açıqlamayım da, çünki orada Meclis azalarımızın fazlası, çoqusı orada yaşaylar. Amma bütün köterilgen meseleler ve mektüpler de hepisi mecliste baqıla ve olarnıñ etrafında qararlar qabul etile. Mına siz deputat olğanıñız vaqıt, e, beş yıllıq kadentsiyañız vaqtında bizlerge çoq şeylerni açıqlamay ediñiz, çünki vazifeñiz kereginde siz men bunı açıqlap olamayım dep aytqan ediñiz. Amma şimdi siz, e, Refat Çubarov, Milliy Meclis reisi, açıq insansıñız. Yani endi bazı şeylerni belki de öz vaqtıñızda aytıp olamasañız, şimdi endi Açıq şekilde aytmağa Şimdi siz meni imkânıñız añlamadınız bar. ve gerçekten de burada gerçekten söyleycem ve belki de biraz size sert kelir. Men açıqladım. Bize mektüp geldi arqadaşlarımızdan, biz bu mektübini arqadaşlarımız istediği şekilde, formada toplandıq, muzakere ettik. O mektübin etrafında qararlar aldıq. Amma qararları nasıl aldıq, men şimdi söylemeye olmaycağım. Çünki söylesem, yarın bir gün o planlaştırdığımız olaylar olmaycaq, çünki digerleri bilecekler onı. Bunı añlatmay oldımmı? Añladım. Bu, onıñ içün daa bir kere sorayım şunı, daa bir haber alğanımızğa köre, mında meclis toplaşuvı olacaq eken, bu doğrumı? Şimdi siz maña ne teklif etesiñiz? Künni söyleyim ve olacaq Yoq, yerni künni söyleyimmi? yoq. Aslında nasıl sualler muzakere etilecek ya nasıl Siz şimdi siyasetimiz menden devam ne etecek? isteysiñiz? Yarın sabadan meclis azalarınıñ evlerine barıp bu FSB tarafından kerekli kâğıtlarnı bersinlermi? Yoq, şübesiz bu degil. Qırımdan Siz ğaliba menden biz şimdi ne Qırımdan soradıñız? vatandaşımız bağlandı. Men devam eterim bu meseleni, onı selâmlayıq. Allo, selâm aleykum. Allo. Allo. Алло, это Гульсум Калилова? Да, да, да. Вы в эфире, задавайте ваш вопрос. Алейкум. Вот вопрос такой, почему граждане, я из Днепра, э, мне в Новоалексеевке муфтий э, дал, я дал клятву, э, что ну, я поменял религию, дали имя. Ali. Теперь я между правоохранительными органами и государством не могу не Извините, мы поехать и вас вылететь. очень плохо, извините, мы вас очень плохо слышим. Я попрошу añladıñız, э? Смотрите, Спасибо. если я правильно понял, действительно ваш вопрос очень плохо был слышен. Если речь идет о том, что вы по каким-то обстоятельствам, в данном случае, я так понял, по религиозным э, факторам решили поменять имя, а если даже и фамилию, и даже если отчество, то по закону, действующему законодательству Украины, вы имеете право, каждый гражданин имеет право э, по достижению 18 лет изменить свое имя, фамилию и другие какие-то э, но личностные данные, если это не противоречит закону. Поэтому в данном случае изменение имени не противоречит. Обратитесь, пожалуйста, в органы Державной миграционной службы или по-старому паспортную службу. Спасибо. Ve meselemizge qaytamız. Siz meni yañlış alğanıñızğa köre, men şunı qayd etmege isteyim. Ne içün men bu sualni berem? Çünki bugün qırımtatarlarnı, qırımtatarlarnıñ mında bulunğan siyaseti çoq meraqlandıra. Milliy Meclis faaliyeti nasıl devam etecek? Siz endi, endi tamamı ile bu faaliyetnen oğraşacaqsıñız. Qırımtatarlar parlamentoda. Yani nasıl muzakereler olacaq biri-biriñiznen? Bu siyaset nasıl devam etecek? Şimdi bu söylediğiniz çok yahşı ve akıllı ve kerekli bir sual gibi körüyorum. Ama erten soradığınız suali kene de söylemek isteyim. Bazı sualleri bana çok açılanmañız jurnalist olarak. Siz Yoq, yoq. Çünki dediniz ki, Qırımtatar Milliy Meclis toplantısı olacaq mı, olmaycaq? Menden nasıl cevap istediniz? Qırımtatar Milliy Meclis toplantıları er zaman ola. Er zaman ola. Amma biz erteden kününi, vaqtını söylemeyik, çünki arqadaşlarımızğa buraya kelmeye kedir yapalar. Amma Qurultay konferentsiyası ilân etilgen edi de, onıñ içün soradım. Tamam. Devam etebiliriz bu meseleni. Devam etebilemiz. E, menim Tamam. sualime, e, Şimdi, şimdi siyaset elbette meselesi. bizim üç dane milletvekilimiz var. Birincisi liderimiz Mustafa ağa, ekincisi Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz, üçüncisi Qırımtatar Milliy Qurultayınıñ delegesi Rustem Umerov. Elbette, bizler bu üç arqadaşlarımızın faaliyetini milletvekil olaraq Qırımtatar Milliy Meclisinde becerdigimiz qadar ve yetiştirdigimiz qadar böyle bir koordine yapmağa tırışacaq. Çünki arqadaşlarımız da saylavlara girdikleri vaqıt kendileri ne qadar açıqlama yapmış ediler ve bizim de bu o vaqıt toplum alğan qararlarımıza köre Qırımtatar Milliy Meclisin qararlarına köre kendi faaliyetlerini alıp baracaqlar. Yuqarı Radanı sağınacaqsıñızmı? Şimdi bilesiñiz, çoq insanlar meraqlanalar, men şimdi Yuqarı Şurasız nasıl kendimi alıp baracam da, ya nasıl bilmeyim çalışacam da, ya birisi asıl söyley, Yuqarı Şuradan soñ hayat barmı, yoqmı? Ya arqadaşlar unutmıştırlar, men yıllarnen, yıllarnen Yuqarı Şurasız çalıştım. Doğru. 2007 senesi buradan gittim edim ve 2015 senesi iç gelmez edim, eger meni Qırımda rus işğalcileri burağa Qırımdan bile atıp çıqarmasalar ediler. Ve şimdi bunı söyleyim. Birse iç bir şeyden meraqlanmasın ve biñlernen, biñlernen arqadaşlarımız milletvekilleri degirler, amma milletke hızmet etmege düşünen ve istegen kişi er vaqıt yolunı bulunır. Onıñ içün men Yuqarı Şuranı sağına degir de, elbette, böyle hatırlaya bilirim. Neden hatırlaya bilirim? Çünki Yuqarı Şura maña böyle bir mehanizmi kibi keldi, bir fursat kibi keldi. Misal içün, bugün, mana bugün alayıq, eki-üç vetandaşlarımız maña Kendilerin bu olğan hayatında problemalarnen keldiler ve çoq zor problemalar. Birisi tap başqa ülkeden, Ukrainadan da degil, işğal eten Qırımdan da degil. Bu meseleleri çezmek içün bazı yerlerde bu Ukrainanıñ durumında elbette millet vekili statusı saña yardımcı kibik ola. Amma inşallah diger arqadaşlarımız bar, olarnıñ faydasınen, olarnıñ yardımınen bu Amma meseleleri mutlaqa siz çezeriz. başqa yollar taparsıñız da, biz bundan eminmiz. Refat ağa, İnşallah. Men, eki daqqa men ne başqa yazıq ki qala. arqadaşlarımız da kendileri digerleri ne yapacaqlarını düşünmeyip, kendileri yapacaqlarını yapsınlar da ve ondan bir-birimize çoq büyük fayda ola. Menim çalışmalarımdan diger arqadaşlarğa olğa, amma diger arqadaşlarnıñ çalışmalarından bizlerge, hepimizge yardım ola. Soñki bir daqqa qala. Siz çoq kereler ve bu soñki beş yıl içerisinde siziñ faaliyetiñiz halqara meydanlarda Qırım meselesini açıqlamaq edi. Bu faaliyetiñiz nasıl şekilde şimdi devam etecek? Şimdi tek men degil edim, burada Mustafa ağamız da çoq büyük rolü bar edi, diger arqadaşlarımız da ve Ahtem Çiygoz ve İlmi Umerov bu hapisten çıqarılğan ya Qırımdan Türkiye yolundan Ukraina Kiyevge kelgen soñ olarnıñ da çoq rolleri oldı. oldu. Bizim planlarımız var. Bizim böyle strateji kendimizge qurğan böyle yollarımız var ve bu yollarnı devam etecek. Çünki halqara tarafından bu çeşit türlü halqara meydanlardan ya da qurulışlar tarafından Ukrainağa, Qırımğa, qırımtatarlarğa destek olmasa, Rusiyenen bizim o qadar tartışmağa küçümiz yoqtır. Ve halqara yardımı ve bizim enerjimiz, bizim aktivligimiz. Qırımtatarları hiç bir vaqıt ne meydanlardan, ne soqaqlardan, ne qafalarındaki fikirlerinden uzaqlaşmacaqlar da ve bizim bizim aktivligimiz bu halqara qurulışlarğa iç bir vaqıt raat vermeyip, oları da Rusiyeye qarşı çalıştıracaq. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov studiyamıznıñ musafiri edi. Teşekkürler, sayğılı dostlar, bizlerden ayırılmañız, Şevket Namatullayev sizni şimdi qarşılay. Körüşkence.